Kita dari Gavrela. Oke teman-teman, hari ini kita mau segmen yang beda. Kita namain ngorok. Apa tuh ngorok? ngomong jorok ya. Bukan. Kita namain ini ngorok. Apa tuh ngorok? Ngorok Horor ya. Kalau ngobrolin horor tuh pasti setiap orang punya ceritanya Iya benar. masing-masing. Aku, kau, Rosi semuanya kan punya cerita yang beda-beda ya. Aku bahkan terkejut ya kalau ada orang yang sama sekali nggak punya paranormal experience. Karena aku dari pribadi dari kecil itu udah pernah mengalami. Kalau aku sih dari kecil tuh sebenarnya nggak ada apa-apa, tapi tiba udah di remaja punya aja cerita-cerita kayak gitu dan lumayan sering. Aku tuh dari kecil tuh udah maksudnya kayak udah banyak cerita horor sih, karena kayak aku tuh memang bisa melihat dari kecil dari bawah lain. Aku bisa ngeliat. Bisa. Oke guys, baiklah hari ini kita akan cerita mengenai paranormal experience kita masing-masing. Oke, dimulai dari aku dulu ya guys. Aku sendiri dari kecil aku nggak ingat sih umurnya berapa, kalau nggak salah aku belum sekolah. Itu aku pengalaman pertama horor aku seumur hidup. Jadi waktu itu aku sama sepupu aku main di luar waktu maghrib gitu kan. Habis itu mak aku langsung kayak bilang gitu, kayak awalnya bawaannya bercanda aja kayak yang masuk nanti kalian diculik hantu kayak gitu kan. Terus kami malah kayak nantangin kayak, hah hantu apa? Woi hantu, culiklah kami kayak gitu sok-sokan gitu. Nah malam harinya itu kebetulan hujan lebat dan mati lampu. Jadi kami tuh ngumpul di ruang tamu gitu kan. Lagi ngumpul mati lampu, tiba-tiba hujan lebat, tiba-tiba jadi rumah aku itu pintunya gini, terus pintunya gini, jendelanya tuh hampir sama besar dengan pintunya gitu loh. Oh my god, apa nih? Jadi rumahku dulu tuh pintu, terus habis itu jendelanya sejajar gitu sama pintunya dan hampir sama besar gitu. Nah, jadi tiba-tiba waktu itu di jendelanya nih, ini misalnya jendelanya ada yang ngetuk tapi di bawah sini. Logikanya kalau misalnya itu orang besar, setidaknya dia ngetuk di sini dong, karena hampir sama tinggi dengan pintu gitu loh. Masa iya ngetuknya di bawah gitu? Dan ngetuknya itu lambat kayak Ganjel-ganjel. Iya, kami yang kecil-kecil ini ya waktu itu masih nggak sadar itu apa kan. Terus yang keluar itu tanteku buka pintu, keluar dia langsung teriak-teriak kayak gitu Wak, masuk ke rumah langsung kayak kayak gitu. Itu kenapa kesurupan? Sampai atau sekarang enggak, cuma kaget doang. Sampai sekarang kami nggak pernah dikasih tahu itu apa. Cuman kayak yang kami tanya, tante itu apa kemarin, kayak yang udah mungkin dia melindungi kami biar nggak takut kali ya, biar nggak Ya, pasti. ketakutan. Karena Apalagi masih anak kecil kecil juga kan. gampang parno gitu kan. Jadi ya itu pertama kali sih seumur hidup aku ngalamin itu. Terus aku ada cerita lagi waktu aku kuliah semester 1 ya. Itu kan kami ada KBM, kemah bakti mahasiswa. Jadi di KBM ini kita tahulah kemah di alamnya kayak gitu-gitu kan. Waktu mau pergi KBM itu aku udah ngerasa nggak enak badan. Cuman aku mikirnya ini selama di jalan pasti bakal ini deh, hilang sendiri palingan gitu kan. Taunya nyampe di tempat KBM aku malah drop, karena ya tau lah di KBM itu kegiatannya apa aja, heboh-heboh segala macam ya kan guys. Terus habis itu aku drop sampai nggak bisa jalan, sampai nggak bisa berdiri gitu kan. Dan pada akhirnya selesai KBM aku pulang dalam keadaan sakit perut banget. Sampai di rumah tuh masih sakit perut banget. Sampai akhirnya mama aku bilang kalau misalnya masih sakit perut bangunin mama. Akhirnya aku sakit perut banget jam 4 pagi. Jam 4 pagi aku bangunin mamaku, aku bilang, "Mak, sakit kali perut." Aku bilang gitu kan. "Ya udah, ayo ke rumah sakit." Jadi aku sambil bersender gitu, Wak, di dinding. Aku bersender gitu kayak nahan sakit. Bangunlah bapak aku kan. Dialah yang mau mengantar kami ke rumah sakit kan. Mungkin dia nengok aja gitu, tapi dia nggak ngomong apa-apa. Dan pergilah ke rumah sakit kan, Wak. Keesokan harinya pergilah aku ngampus, tapi aku nggak dikasih bawa motor sendiri karena sakit kan, Wak. Terus habis itu dijemputlah aku sama mama sama abang aku kan naik mobil pulang kampus besok hari. Terus habis itu dibilang mama aku gini, "Cek,
kata bapakmu ada loh yang ngikutin kau, katanya itu dari tempat KBM-mu itu gitu. Aku heran ini Wak, jadi waktu KBM itu banyak banget yang kesurupan, banyak banget, dan bahkan katanya angkatan kami itu adalah angkatan KBM yang paling banyak orang yang kesurupan. Sampai waktu naik ke air terjun, jadi kayak ada naik air terjun gitu, katanya orang yang kemasukan itu karena udah lemah fisik sama lemah batin ya, apa sih, udah lemah lah segalanya. Aku merasa aku tuh udah lemah, tapi kok ini nggak pada kemasukan. Sampai ada waktu udah kesurupan orang ini semua, waktu mau naik air terjun itu dibawa lah ke rumah warga kan, dievakuasi. Semua dalam rumah itu kesurupan Wak, kecuali aku. Kayak aku mau berdiri aja, mau kabur aja aku dari rumah itu rasanya, karena semuanya udah kesurupan. Kayak sampai depan aku Wak, pas itu ada kayak rumah warga itu kayak ada hiasan bulu ayam besar gitu Wak. Itu udah gerak-gerak sendiri tau kau. Mungkin aku nggak ngerti lah ya, mungkin saking besarnya energi di sana apa gimana, tapi itu nggak ada angin, nggak ada kipas, nggak ada segala macem, itu udah gerak-gerak sendiri. Terus habis itu aku dengar lah tuh beberapa bulan setelah kejadian itu kan, aku cerita-cerita sama kawan aku yang KBM juga. Nah kawan aku tuh cerita, katanya ada kakak kelas aku yang ngelihat aku ini, si makhluk itu kayak penasaran gitu loh Wak, kenapa nggak bisa masukin aku. Padahal aku tuh udah lemah gitu kan. Berarti tapi si dia kakak penasaran. kelas ini bisa lihat. Iya sih, harusnya ya dia bisa lihat. Tapi alhamdulillahnya sampai sekarang aku nggak pernah sih. Walaupun katanya si kakak itu mengikuti aku atau penasaran dengan aku, tapi alhamdulillahnya aku merasa sekarang aku nggak kenapa-napa. Oke, itu dia paranormal experience aku. Oke, Lanjut. Siapa? Rosi sih. Hah? Aku tuh dari kecil tuh emang udah sering ngeliat yang horor-horor. Dari umur sadarnya tuh dari kelas 5 atau kelas 4 SD. Waktu itu aku temenin mamaku kan punya kedai, temenin mamaku nyapu jam itu udah maghrib jam 6 ya, mau maghrib jam 6. Terus aku kayak tertidur loh dekat meja, terus aku lihat ke arah pohon pisang kayak gitu. Aku lihat ke arah pohon pisang, aku lihat dari bawah gitu kayak sinetron gitu betulan. Aku lihat dari bawah, kok ini di bawah putih ya gitu kan. Dari bawah ih putih. Mau lihat, aku lihat kan meja papan kedai aku tuh ada kayak bolongnya ini terus ini gitu kan. Terus kayak aku lihat bawah putih naik dan boom. Di situ aku lihat pocong. Merinding. Apa? Sumpah. Aja. Mukanya berarti kau nampak? Nampak loh, Enggak benar. sumpah betulan. Terus kan aku ngeliat kayak dia udah rapat nih pocong, dia mendekat, muka dia tuh mendekat ke muka aku. Boom. Di situ aku tuh langsung jatuh dan aku pingsan. Mamaku langsung gendong aku pulang ke rumah, dibasuh loh mukaku. Dari situ tuh mulai lah itu kan aku mulai penasaran kenapa aku bisa lihat yang kayak gitu. Ternyata mamaku pernah cerita waktu aku kecil tinggal di rumah lamaku, kata mamaku pernah ada kayak bisa dibilang kayak kuntilanak lah ya. Dia tuh bilang aku tuh anaknya, lucu gak sih? Aku tuh anaknya, Dia ngakuin kau. aku tuh anaknya. Jadi kayak aku tuh mamaku sama papaku, pokoknya orang yang di rumahku tuh tiba-tiba gambar-gambar gitu, gambar-gambar kayak artis apa, kecuali foto Tuhan Yesus itu semua bergerak, itu semua hidup, kecuali foto Tuhan Yesus itu nggak bohong loh, mamaku cerita itu semua hidup. Aku tuh direbut, mereka tarik-tarikan gitu, mamaku sama hantunya tarik-tarikan. Dan itu papaku tuh sadar, mamaku teriak-teriak. Nggak ada yang sadar sebenarnya, maksudnya kayak dia di ruang kecil tuh dia teriak besar tapi nggak ada yang dengar gitu. Yang sadar cuma Ya, keluargamu. kayak papaku tuh tiba-tiba masuk terus lihat mamaku udah narik-narik gitu. Terus tarik aku, tuh aku selamat. Di situ aku selamat. Ya, dari situ aku mulai kayak ternyata aku memang dari kecil ya udah ada kayak pengalaman. Itu kan ceritaku nih dari kecil, maksudnya aku udah tahu bahwasannya aku tuh udah punya bisa ngelihat dari kecil tuh kayak gitu. Aku tahu dari pengalaman itu diceritakan mamaku. Semakin besar tuh kalian percaya nggak sih, dulu tuh aku SD di 012 tuh di Durian. Aku tuh pernah minta tolong sama temanku ke kamar mandi, temanku lagi nyapu. Kami tuh punya ruang agama di samping kamar mandi, memang agak terpelosok gitu. Ini kamar mandi dan kamar mandi 1, 2, 3, 4. Kamar mandi keempat itu dikunci karena di situ pernah ada yang hilang katanya. Jadi memang ditutup sama sekali, nggak bisa masuk. Terus kan temanku nyapu dan di situ tuh situasi lagi kayak memang lagi senggang, guru belum datang, tapi teman-temanku udah di dalam. Temanku nyapu, jadi aku tarik nih temanku yang cewek. Aku bilang, namanya Irma, antarin temenin aku ke toilet dong, aku sesak pipis. Aku ini sama Irma ke toilet. Aku bilang, tunggu di sini ya Ir, jangan kemana-mana. Aku masuk, ditutup. Mulai nih terdengar suara cewek, hihihi gitu. Hihihi. Aku bilang, Ir, kok nggak usah takut-takutin aku nggak takut. Aku cepat lah beres-beres. Aku
siram langsung keluar. Aku lihat dong, nggak ada temanku di luar. Aku bingung. Iya makin ada, makin denger. Terus aku lari-lari dong ke ruangan agama. Aku marahin dong temanku kan. Irma kau tuh kemana sih? Kau kan aku bilang jangan kau kemana-mana, temenin aku di kamar mandi gini. Dan alhasil temanku ngeliat aku semua dan mereka bilang si Irma dari tadi di situ dong. Sampai kayak, kok apa sih Ros? Si Irma tuh dari tadi di situ, dia nggak ada kemana-mana. Aku tadi tarik si Irma kamar mandi, aku minta tolong temenin dia. Aku mau pipis, aku bilang. Enggak, ini beneran ya Ros? Betulan. Aku mau nanya, jadi waktu kau narik si Irma itu Dia nggak jawab ekspresinya sih. gimana? Dia waktu aku bilang temenin aku dia cuma ngikut. Dia memang nggak jawab iya atau apa, Tapi dia jalan dia. biasa Iya gitu. dia ikut. Kalau dibilang pengalamanku tuh banyak, sumpah banyak sekali sampai kayak yang ketiga deh yang terakhir ya aku cerita. Ini yang tiga yang orang banyak tahu. Waktu itu Natalan di sekolahku SMP. Terus Natalan tiba-tiba berhenti gitu. Karena aku melihat di gedung sekolah kan ini gereja, di gedung sekolah itu ada kayak cewek rambut panjang pakai baju putih. Aku kan nggak percaya tuh, maksudnya di hari Natal gitu kan, kok ada yang kayak gitu. Aku punya teman namanya Selin, dia tuh bisa ngeliat. Jadi aku bilangin ke Selin, kau coba lihat di sana ada cewek nggak ya di sana rambut panjang, terus rambut panjang baju putih, dia ngeliatin ke arah gereja. Terus dia bilang iya Ros, dia bisa lihat. Aku bingung kalau manusia diliatin pasti dia kayak salting atau apa, gerak gitu pas turun atau apa gitu kan di ruangan tuh di lantai 2. Terus tiba-tiba aku penasaran dong, ada guruku, aku bilang Bu ada cewek loh di sana, aku bilang kayak gitu. Sebelum hal kayak gitu terjadi, mamaku udah pernah cerita ke guru kelasku saya untuk menjaga aku karena memang aku tuh agak aneh-aneh orangnya. Terus kan udah kayak gitu aku ngeliat lah, aku percaya nggak sih hampir seluruh yang ada di gereja itu terhenti. Natal tuh terhenti bentar, cuman mau keluar mau ngeliatin hantu cewek yang ada di luar. Sumpah. Terus dia kayak nggak ngereaksi apa-apa aja. Mereka Kayak Mereka lihat nggak yang lain? yang lain bisa ngeliat gue seriusan, mereka jadi kayak bisa ngeliat. Terus kayak guruku bilang udahlah masuk lanjutin lagi kayak gitu. Kayak aku tuh sebenarnya nggak percaya yang kayak gitu. Kayak aku sebenarnya gimana ya, karena aku sering pingsan, sering nggak kuat, tuh aku dibawa berobat ke orang pintar gitu. Makanya mungkin sekarang nih udah agak banyak lagi. Terus dikeluarin lo dari sini ku, mata batinku tuh ditutup. Itu aku memang nggak bisa ngeliat, tapi aku bisa kayak dengar, ngerasain lambat laun. Semakin aku ngerasa dewasa, semakin umurku makin kayak 17 tahun itu balik lagi. Ya. Memang di sini ku tuh dari alis aku tuh orang pintar ambil, memang kayak ada telur 2 gitu, kayak nggak kelihatan tapi memang ada telur 2 dari sini ku. Rafianya gitu, mau dia kalau dia bawaan lahir itu rada susah kalau ditutup gitu. Tapi kok punya keluarga nggak yang istilahnya kayak Mamaku. waris? Itu pasti keturunan sih rata-rata. Mamaku keturunan, dan mungkin aku nggak percaya juga, makanya aku masih kayak kuat gitu kan. Biasanya kan nggak kuat kan orang-orang yang kayak gitu, terus banyak yang gangguin atau yang apa Iya, gitu. benar. Aku ada yang jagain katanya. Sumpah aku bingung nih mau ngeditnya kayak mana, coba aku takut. Tapi nih ya, aku nggak tahu itu opungmu yang jagain, kau pernah lihat atau enggak? Oh enggak sama sekali ya. Oh berarti Iya. dia opung. Oh. Dia gini kadang, aku pernah ngeliat sekali dan itu apa ya, memang lumayan mirip sama Rosin menurutku. Oh, Aku kau pernah lihat? nampak sekali dan aku gak sengaja, mungkin aku Cewek. lagi drop. Cewek, opung cewek. Dia tuh masih kayak pakai kebaya lama gitu. Anjay. Dan tatapannya tuh memang kayak mana sih yang gini tuh ah. Astagfirullahaladzim. Ini dia gini, kalau kita nengok sekilas dia kayak rada apa namanya? Bukan pemarah ya, apa kayak mau apa kalau Dan kejadian yang aku lihat tuh jujur ya, aku tuh udah pernah ngeliat apa ya, kalau aku lihat pocong udah pernah, tuyul aku juga udah pernah, kuntilanak aku udah pernah. Anjay. Terus tuyul tuh memang ada loh, aku percaya awalnya nggak percaya. Nah lanjut, siapa nih mau cerita? domain. Aku cuma mau ngasih tahu kalau aku pernah dikasih tahu kalau bukan di dalam sih, tapi ada yang mengikuti aku gitu. Mengikuti tapi dia melindungi sama kayak Rosi. Jadi ada kayak mamaku tuh punya temannya mamaku nih, aku panggil tante. Jadi tante ini dia memang orang pintar dan sebenarnya udah banyak lah track recordnya untuk membantu orang-orang di dalam hal-hal mistis seperti ini gitu. Jadi waktu itu tante itu datang ke rumah, terus dia
ini kali pertamanya tante itu ketemu dengan aku. Tapi kalau untuk sampai sekarang ini tante itu masih sering sih ke rumah. Cuman untuk kali pertama tante itu bertemu aku, dia langsung bilang sama mamaku kalau ada yang ngikutin aku. Dan itu nenek-nenek, dan itu kayaknya nggak ada hubungan keluarga sama aku. Kayak mungkin dia tuh kayak tiba-tiba ya anjir merinding, demi apa? Nggak bohong. Ceritanya aku merinding. Iya. Aku nggak tahu, sumpah demi apa? Kayaknya tantenya nggak mau lah aku cerita. Ya udah, Nggak demi ya, apa? nggak usah Aku nggak diceritain. pernah kayak Iya. Nggak Kita mau nggak cerita, jadi, nggak demi apa nggak bohong. Ini merinding nih punya aku sekarang. Enggak demi Iya. apa aku nggak pernah kayak gini loh. Dari Sampai tadi ke- Rosi cerita, pengen cerita, kau cerita baru aku merinding cerita. Nggak demi apa. Oke. Nggak bohong. Oke, Domin kita Oke, stop. kita domin. Oke, cerita yang lain Lain. Bibi. Iya, ini merinding tapi aku mau kasih tahu ke kalian aja. Soalnya aku pernah bilang kayak gini ke nenek itu. Maksudnya aku kan nggak pernah lihat nenek itu. Tapi yang merinding nggak apa-apa aku ceritain. Aku nggak pernah lihat nenek itu, tapi karena aku pernah bilang kayak gini ke nenek itu. Kayak di dalam diam. Aku berdiam diri di kamar. Aku bilang langsung kayak, Nek jangan pernah menunjukkan wujudmu ke aku. Apapun yang terjadi jangan pernah tunjukkan wujud muka aku, karena aku yakin aku nggak akan siap dengan itu. Mungkin nenek itu berpikir kayak gitu, tapi mungkin dia nggak mau diceritakan lebih, jadi aku berhenti sampai di sini aja ya guys. Hal-hal lain, aku pernah waktu SMA. Tadi kan aku di awal udah pernah bilang nih, kalau aku nggak pernah ngeliat apa-apa dari kecil sampai remaja, pasti remaja, nggak remaja juga sih, ABG lah waktu SMA. Jadi aku nih pernah main basket. Aku pernah cerita nggak sih kalian? Udah, ini udah pernah. Aku pernah main basket sama kawan aku berdua sampai sore. Karena kan aku waktu itu ekskul basket, tapi hari itu ekskul basket nggak ada. Dan aku pergi berdua, cuma latihan biasa-biasa doang sama teman aku. Berdua nih. Jadi waktu itu kami main basket. Jadi pas main basket itu, ini udah mau maghrib gitu. Sama kayak udah maghrib sih sebenarnya, tapi kami tetap main basket gitu kan. Dan cuman berdua di sekolah itu. Jadi tiba-tiba aku kayak ngelihat ada nenek-nenek, tapi aku yakin si teman aku ini dia nggak notice sama itu, karena aku ngerasa aku ngelihat tapi dia kok ini dia sosoknya nenek-nenek ya guys. Jadi aku lihat nenek-neneknya tapi kok si kawan ini nggak nengok gitu deh, nggak nengok. Gitu. Jadi apa dia nggak sadar ya, aku mikir gitu. Tapi mungkin memang dia nggak sadar, dan aku langsung bilang ke dia, weh, aku panggil namanya gitu kan, weh, ayo pulang yuk. Kenapa? Tunggulah dia bilang kan. Akhirnya dia nggak mau pulang karena dia masih mau main. Tapi aku tetap kayak maksa, lah pulang yuk, udah jam segini dah, aku mau balik nih. Kau berani sendiri emangnya? Nggak berani sih. Yaudah aku, karena dia tetap nggak mau, karena aku udah jalan aja pulang gitu kan. Akhirnya dia ngikut juga, akhirnya pulang. Terus pas kan kami naik 2 motor gitu. Terus pas naik motor tuh dia nanya, weh kok ngapa gitu. Tapi ya aku benar nggak mau ngasih tahu sih ke dia kalau sebenarnya aku melihat seorang nenek ada di situ. Tapi aku yakin itu nenek bukan nenek ya di dekat. Oh ya, kita kan satu di atas pohon ya. Enggak, di dekat pohon ketapang yang ada di sekolah kita. Iya. Di sekitaran basket. Ring basket. Yang Dekat panggung berarti kan Relax, ya, dekat banget sama kami waktu main basket. Dan aku benar-benaran ketakutan di situ. Tapi aku kayak meyakinkan diri aku, nggak boleh takut. Kalau kayak aku merasa aku nggak boleh takut hanya karena hal-hal seperti ini, karena kita punya Tuhan. Dan dia nggak juga berniat jahat sih, cuma mungkin dia menunjukkan diri karena dia pengen ngasih tahu ke kami kalau Maksudnya ini itu Udah maghrib, iya pulang, ini gitu waktunya ya. kalian pulang loh, Iya. jangan main lagi. Positif aja. Tapi demi apa aku mau ngasih tahu lagi guys, aku shock loh tadi tuh, benar-benar kali pertama aku Iya loh. aku cerita tapi nggak diizinin gitu. Iya. Biasanya aku pernah cerita kan ke kalian, Aku tapi nggak pernah dengar cerita itu. Iya, aku juga nggak pernah. Aku juga. bukan sama kalian berarti. Tapi setiap aku cerita itu, Terus sama merinding. aku nggak pernah merinding. Oh, Tapi untuk baru kali kali ini ini merinding. iya, mungkin dia memang nggak mengizinkan sih aku ceritakan dia lebih jauh. Kalau Rosi tadi dibilang, aku ini sikat aja yang kecil ya, masa kecil. Kalau Rosi dibilang dia dari kecil ya Pak. Aku dari dulu papa aku kerja di satu forestry kerjaan perusahaan gitu kan. Forestry. Nah, jadi tentu tinggalnya di hutan juga. Dan itu mama masih ngandung aku sekitar umur 6 bulan. Dan waktu umur 6 bulan itu tuh aku udah mau lahir kata mama.
karena Kamu masih kecil ya, Pak? ya Hampir dengar berapa dulu tuh? 6 bulan 6 bulan. Jadi kalau di daerah Riau ini rumahnya itu rumah panggung kalau di Kalimantan. Jadi kalau sore itu banyak apa namanya, masih pohon-pohon tuh masih lebat lah. Jadi kalau Miss K itu dia bisa menyerupai burung, kalau nggak salah musa ya. Jadi dia itu bisa menyerupai, katanya bisa jadi anak kecil juga. Karena mungkin mama hamil, namanya kalau orang hamil seperti yang tadi aku bilang tuh harum boy, digangguin gitu. Jadi sempat itu gangguannya parah dan mama tuh sempat udah kayak mau melahirkan itu loh di umur 6 bulan. Jadi udah gara-gara apa namanya, kepalanya itu udah di bawah ibaratnya. Kalau orang lahiran kan kepalanya itu udah di bawah posisinya kan. Padahal itu belum siap gitu. Akhirnya supaya nggak kayak gitu tuh adalah orang pintar. Kakek ini yang sering nyapu di depan rumah, Pak D namanya. Kalau mama panggil pasti Pak D. Jadi dia lumayan ada pandai-pandainya. Panggil marga papa lah. Jadi kayak bukan jahitan, kayaknya harus balik ke kampung lah, udah nggak baik di sini. Udah kayak dia udah kasih kode gitu, cuma bilang iya Pak, cuma bilang kayak gitu kan. Akhirnya pas kejadian itu bapak tuh datang, Pak D itu datang. Dia ambil segelas air putih gitu, terus dibacainnya doa. Karena bapak tuh muslim, dibacain doanya, terus dikasih minum. Pas dikasih minum itu dia izin dulu, dia elus perut mama, terus dibilangnya, "Nak, kalau kamu mau lahir di sini, lahirlah dengan selamat gitu, dengan ibumu juga," kata itu. "Tapi kalau belum waktunya kamu lahir, sehat-sehat lah sampai nanti lahiran," gitu. Akhirnya saat itu juga papa sama mama akhirnya ngambil bus untuk pulang ke Sumatera Utara. Gara-gara itu akhirnya di sana aku lahir. Akhirnya aku mungkin lahir di daerah Riau ya, cuma gara-gara itu aku balik lagi ke kampung. Aku lahirnya di Bali G. Dari bayi aku udah digangguin, dari pas kecil juga. Cuman waktu jelang SD itu memang aku sama sekali nggak ada ngalamin yang kayak gitulah. Gue kayak stop di SD. Tapi kembali lagi pas SMP. Di SMP tuh aku dapat lagi gitu. Cuman aku nggak mau ceritain itu dulu. Aku skip ke aku udah besar sekarang. Aku mau ceritain yang ada di rumah aku. Aku punya kamar yang nggak besar-besar kali sih, kayak ukuran kayaknya 4x3, nggak besar-besar amat gitu. Iya. Tapi cukup lah untuk kakak aku cermin. Aku ada cermin sebesar badan. Jadi itu lumayan besar lah. Soalnya enak banget kalau untuk ngaca, jadi keseluruhan tubuh tuh nampak. Aku letak di depannya itu dulu meja belajar aku. Jadi ini meja belajar, ini kaca besar. Entah kenapa pas itu aku ambil sisir, rambutku lumayan panjang. Aku sambil nyisir, aku bengong sambil kayak kayak apa namanya? Apa sih namanya? Bersenandung. Bersenandung. Itu memang kalau nggak salah mau tengah malam ya. Tengah malam. Jadi akhirnya aku bersenandung gitu. Aku naik kaca agak lama, terus boom. Apa tuh? Aku nampak yang, aduh aku merinding. Aku nampak apa namanya, dia rambutnya panjang tapi ngembang, ngerti gak sih? Kayak dia tuh kusut ngembang gini loh, gini ya. Ini kayak gini nih. Tapi dia sampai nutupin mukanya. Aku bersyukur di situ ketika aku nampak dia, aku nggak lihat mukanya. Aku nggak lihat mukanya. Aku bakalan shock ya kalau misalnya lihat. Aku aja udah shock sampai yang gini loh pas di situ. Kayak gitu tuh aku, karena tipenya nggak bisa kalau kita kejut tuh langsung teriak, atau aku nggak bisa. Aku yang kayak shock terdiam gitu tuh. Akhirnya aku bilang ke mama, aku lihat hantu, aku bilang kayak gitu. Mama udah tahu aja. Karena dari awal memang aku udah ngerasain di kamar itu ada, tapi baru kali itu dia ngenampain diri. Sampai waktu itu aku tidur, dia masuk dalam mimpi aku. Dia kayak bilang, kalau kau nangis aku senang gitu loh. Maksudnya kau kayak ngerasain apa yang aku rasain gitu. Jadi gini, aku setiap kali buat lagu dan lagu itu sedih, dia kayak masuk loh. Maksudnya dapat rasanya, iya, kayak rasanya itu dapat gitu. Suasana ruangan itu dapat, lagu itu dapat gitu loh. Kayak dia masuk. Apalagi yang terakhir aku teman-teman tahu, kayaknya belum ada sebulan nih aku cover lagu di Instagram. Nanti kasih cuplikannya di sini. Simping. Datanglah, wahai kekasihku, ku merindukanmu, wahai kekasihku.
sangat Wahai kekasihku, wahai kekasihku. Iya, kalau kalian denger baik-baik aja lah pakai headset mungkin kalian denger. Fix aku gitu. Kalau kalian udah denger itu aku sendiri di kamar itu dan itu sekitar jam 1. Aku sadar ketika ada yang saran kayak gitu tuh. Ada yang bilang ya, Ya ada yang ada teman yang denger. Ada yang double nih suaranya. Baru di situ aku dengar baik-baik. Oh iya ya, aku antara merinding dan kok keren gitu. Keren banget gitu. Aku buat di story memang iya weh ada yang denger. Iya weh betulan. Gini kali mor gini. Aku yang kayak wah dia ikut nyanyi juga ya. Tapi memang di kamar aku tuh ada. Sering dulu aku punya gitar. Aku letak itu aja tanpa pakai tas gitarnya. Itu dia metik sendiri dan bunyinya itu tring kayak gesek gini loh, tring gitu ya. memang Teman-teman. percaya nggak percaya mereka memang punya dunia sendiri sih. Iya. Kamu beraktivitas, dia pun Dia beraktivitas. Jadi kalau misalnya teman-teman punya cerita yang sama dengan aku, ya bisa share kok di komen. Ya, bisa share. Bisa share di komen. Ya Bisa kalau misalnya ceritakan pengalaman kalian. Ya betul. Ya. Oke, sekian dulu kerjaan kerjaan kita kita hari hari ini. Sampai jumpa di ngorok selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe Dan video share kita. ke teman-teman kalian. Bye-bye. Kita mau segmen yang berak. Segmen yang berak. Tiba di segmen